reka mbibutse yuko kubera amajambo acanisha mwo felix santwanic secedi wa congo ayijeje gushikiriza nyuma y'uko ari mu ijambo rikomeye cyane abashyikiriza aho ageze hose nyuma y'uko ari mu myiyamamazo y'amatora azoba ku kugendekerezo rya mirongo ibiri kigara umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu icyo wabashije kurusha byose ni uk'umukuru w'igihugu cyacu burundu nyine incuba regenali majoru evarisoni yamashyigikiye felix santwanic secedi ni ibintu bikomeye cyane biri ko biraboneka birabonekangaho mu gihugu cy’u cy'uburundi nta n'ibyo bigiye kudukwegera intambara ikomeye cyane umukuru w'igihugu cyacu burundi aragerezwa kuba yarahonanze amasezerano atandukanye na cyane cyane ayafashwe n'ibihugu bya afurika yihuse ruko njye n'icu bojenali majoru evaristo ndayishimiye ariko araboneka muri ibi bikorwa bitandukanye nyuma y'urudahanzwe rwakorewe abasirikare bacu b’u Burundi bamwe bamwe bakajya kugandagurirwa muri repubulika iharanira intwaro rusange ya y'iyakobwa ni mu nkengero ayo makuru tuze kuyagaruka ko mu buryo bw’ido ni amakuru twabateguriye kandi mu gihe gushikirizwa nange kuri irigenekerezo muri aya makuru akomeye cyane tugera tuwashikirize reka rero nzu birere ndagoye mwiriwe cyangwa imuramutse bivanye n'aho muherereye kuri buri mwese wumvireze amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri burundi niyo TV muherereye hirya n'ino ku migani y'amakungu ya kure aba twumvireze amuherereye hirya n'ino mu karere k'ibiyaga binini kandagoye kandze nshuti mu nyonyi wacu kuri we wumvireze aya makuru yacu uherereye nga mu gihugu cy'u burundi mu makomeye agiye atandukanye mu bisata bitandukanye by'igihugu turabahaye kandze muri aya makuru akomeye cyane reka nzuba irenda ngo ekadze nshuti mu nywanya iwacu kuriwe wumvireze amakuru yacu herereye ku ngaka mukuru wa politiki igitega abatwumvireza muri mu gisagara cy'ubudandaje bujombura abatwumvireza muri mu ntara zitandukanye z'igihugu mu makomeda agiye atandukanye turabaye ikaze reka rero nzuba irenda gukangurikira inshanda nshuti mu nywanya ikuriwe waje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akari ko karyo ndagusaba umunsi w'iyi videwo urabanditse ijambo sabune pyondeko uracurabona ari akazu gendaho nyine pyondeko hantu hatuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi niyo sitive ndabibutsa yuko aya ari amakuru avugwa mu bisata bitandukanye igisate cya politiki umutekano n'agatekansinamuntu mu katorizwa n'umugore w'amengesha w'umuhinga akorera ngaha mu gihugu cy’u Burundi n'abandi bakorera hirya hino mu karere k'ibiyaga binini ubu ingingo nkuru nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nyine icuba reginari majori evarisoni yishimiye ariko yibonekeza mu bikorwa bitandukanye ni nyuma y'uko ashigikiye mukuru w'igihugu cacongo felix santuwanikisekedi ari we wenyine ariko yibonekeza mu bikorwa bitandukanye byo gukwirakwiza amajambo y'urwango mu bindi gihugu ni nyuma y'uko gushikungu ari amajambo akomeye cyaneheruka gushyikiriza mu bindi gihugu muri ivil ni nyuma y'uko na yandi majambo akomeye cyane agenda ashikiriza mu bisata bitandukanye mu gihe yoba ariko aragendera bene gihugu felix and one ariko kurusha ikubu akabikora mu gihe imyiyamamazo ibandanije amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira nyuma y'uko ariko arafashanya n'umubyeyi wacu nyine icuba rejenali major evariston ayishimiye igiteye agahinda n'uko vyoba bigiye kudukwegera akarambaraye umwanya ku mwanya turashobora kumviriza igitero mbere igitega nyuma y'uko amasoko yacu y'ibanga byemeza munnyemere tuze kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane igihugu cyacu kiri ko kirahabwaga supo n'abatari bake bivanye nuko intambara kivanzemo na cyane cyane idatahuretse nyuma y'uko gushyirwa ubu ngubu nyenyeri icu burayijinari majoro evaristo rejimiye ari wenyine yifatiye mu gahanga umubare wa emurongo ibiri na gatatu akemeza yuko aza ko afashanyi na felix santuwarekisekedi gushyika ubu ntani ibyo abasirikari b’u Burundi banse kugira ngo bareke kugwana n’uwa muhari wa emurongo ibiri na gatatu bamwe bamwe muri abo ngabo bapfungiwe mu gisagari bujombora ni abashyika amajana abiri aho bapfunzwe atanagahuza ubafise amakuru akomeye cyane yaje kudushyikirana ateye ubwoba nyuma y'uko abenda igihugu nga mu gihugu cy’u Burundi bamwe bamwe batanguye guhamagarirwa imyidogo nyuma y'uko umwanya ku mwanya turashobora kumviriza ibintu bikomeye cyane na cyane cyane ko umukuru w'igihugu nyine icuba reginari majoro evaristo ndayishimiye atamwenya igihugu akimufisiye ikigongwe hari amakuru akomeye cyane yinjije kudushikira ntitugira ngo tuze kugaruka ko mu buryo bw'ido n'ido ibi byose turaza kugaruka dutanga umuco ese njye nicuba reginari major evaristo na ishimiyo bahabwa angahe kugira ngo yibonekeze muri ibi bikorwa bitandukanye ibyo kudandaza abasirikari bacu b’u Burundi abana b’u Burundi bakagandagurirwa muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo gusa iyo ku kuguhana bakaba bapfungiwe ijombora hatanagahuza ubafise imiryango yabo iragaragaza umubabaro ukomeye cyane bivanye n'uko bamwe bamwe bari baratorwa ibiziga mu bisata bitandukanye ndabibutse y'uko iyi ntwaro mbi itaramo nyuma yuko bitomorwa n'abanyeporitiki batandukanye na bamwe bafashanya n'umukuru w'igihugu nyene cuba rejenari major evariston Ndajimiye mu kurongora bamwagiriza yuko avuga ariko atagushira mu ngiro na n vyoba yarise ubujanja n'ubuswaye nk'uko yabishikiriza nimu nyemerane ya makuru tuze kuyagaruka ko mu buryo bw'ido n'ido reka dutangurire kuri uyu mukandida felix Antoine iseked nyuma y'uko mukandida kisekedi yararyohereje ubuseruko mu kwifatira mu gahanga umukuru w'igihugu ky'ibbanye c'u rwanda feliisi kisekedi na none ibuvira kuva muri teritwari ya warungu na fize ku munsi wa gatandatu heze ni mu ntara nanone ya surikivu mu buseruko bwa congo yari ayerekejwe n'umutambukanyi wiwe umushikiranganje vital nanone n'abandi bategetse bakumakomeye kandi bakuru bakuru uwo mukandida agomba kwisubirira yashikirije ijambo ryiwe ku ishuri ritoya rijyamunanira nyuma y'uko yagarutse ahanini ku bwicanyi buri ko burabera muri mu buseruko bwa erudese bukorwa nabiwe nanone ariko akavurwa yuko bukorwa n'abandi bakuru b'igihugu bashigikiye uyu muhari wa emurongo ibiri na gatatu yaremeje ko agiye kubuhagarika ni ryo jambo yashikirije ku munsi w'imana ku mugwa mukuru wa noti kivu igoma ayo majambo aba iburwankowo mu bihugu bitandukanye mu bene gihugu n'ahandi hatandukanye ayo ni amajambo acanisha mo abene gihugu nyuma y'uko abene na we nyine batomora yuko felix santwanekisedi ari we yaba yibonekeza muri ayo majambo akomeye cyane gusa bagashikiriza yuko abababajwe n'uko umukuru w'igihugu c'uburundi nyene icubarejenari majoro evaristo ndayijimiye nawe nyene ariko ya felix Antoine kisekede kandi nanone ata majambo meza ashikiriza ibi rero birafise aho bihuriye na cane cyane ko na nyene icubarejenari major evaristo ndayishimiye yamavuga ariko gushira mu ngiro wapi imbere y'abanyagihugu baje kumwumviriza ku ishuri ritoya ryamunanira felix yesecad yatangaje ko atangoranye n'imwe afitaniye n'abanyagihugu mu gihugu cy'ibanze cy'u rwanda ariko ko azifitaniye n'umukuru w'igihugu cy'u rwanda paul kagame nanone turatahura ko abagenzi n'abanyagihugu b'u rwanda ari abanyarwanda n'i bene benewacu kandi bakaba ababanya umwanzi wacu ni umukuru w'icyo gihugu tuzamugwanya niko yasiguye ibi ni ibitaravuzwe rumwe n'abenegihugu bari bitabiriye ibyo birori kandi nanone none felix santwanek sekedi yaba igasopo n'amakungu ku majambo abiri y'urwango acanisha amwe abenegihugu yaba ashikiriza mu bene igihugu. leta y'u rwanda nayo yaciye ishikiriza yuko ayo majambo ari amajambo mabi cyane kandi atarakwiye ni nyuma y'uko felix santuwarekisitecadire yaba yibonekeza muri ayo majambo gusa nawe biboneka yuko atataniye n'umukuru w'igihugu cyacu cy'uburundi nyenyicubarijinani majora evaristo rejimibivanye nuko bose baravuga bakadodobereza ariko gushyira mu ngiro wabi murabanze mwese ni amakuru tugira tubashyitekwe felixtone wanikisekedi yatangaje kandi ko agiye kuzoshigikira kandi igisirikare cya eridesi urwaruka rwaho harimo abamayimayi kugira ngo bacungere neza umutekano w'icyo gihugu uwo none ariko arahamagarira na none ikibanza cy'umukuru w'igihugu yemeye ko abiga mu mashuri yisumbuye ibibazo kwiga ku buntu hanavuzwe na none banavuzwe abantu ku buntu gushyirwa ubu rero umwe wese nanone umwe mu basesenguzi bo mu karere adashima kuvuga umwidondoro wiwe umenyekana ku mvu z'umutekano wiwe yabwiye mugenzi wacu ari aho nyine ko umugambi w'umukuru w'igihugu wo gushyigikira aba abamayimayi ushobora kugira ingaruka mbi ku gice cy'abanyagihugu ni nyuma y'uko yabandanije goma avuga ko Ibukavu, umugwa mukuru wasuririka ivo nanone uwo mukandida agira mirongo ibiri yaciye aje kurura abanyagihugu ku kibuga citiriwe hafi yo nshokumugwa mukuru wa none ikivu igoma nubwo hari haruko nanone haragwa imvura nyinshi cyane ariko haragwa imvura nyinshi cyane nyuma yuko abanyagihugu ntibacitswe n'ijambo ryo aserukira icyo gihugu mu ijambo ryitomo none ishika icumi felix sekedi yemeye ko agiye kuzotuza umubare wa iyo mirongo ibiri na gatatu ndabibutse yuko emurongo ibiri na gatatu kuko bitomborwa n'abasirikari bacu bo burundu irafise icigwa nira kandi cumvikane felix antoine kisekedi yanashyigikiye kandi anashyigikira intambara iri ko irakorwa n'imisore yo muri ako karere imisore bita waserene gisekedi yarashimiye ubutwari bwayo ubw'abanyagihugu bigoma aho naho nyine yemeye yuko ko iyo misore azoyigira igisirikare cyo gutabara ndabamenyereye na none ko iyi ntambara igiye kuzobandanya kandi igihugu cyacu tuzogaruka ko umurwayi utera ubwoba kandi tuzowuhagarika waba emurongo ibiri na gatatu bashyigikiwe n'indongozi yabo paul kagame w'u rwanda ibyo akabishekiriza atasona fisi tugiye rero kuzobahera heza ndakeneye imfashanyo yanyu kugira ngo ino ntambara ibandane mw'abanyagihugu bigwa amwe mwarashoboye kurwanya gushyika ubu nta kintu kinini gisigaye ku rugendo rwacu kugira ngo dutsinde umwansi wacu n'iyi ntambara tuzobikora kuwa mirongo ibiri kigarama tubicishije mu matora nimunyizereje we nzobakura mu buje niko byashikirijwe n'uwo afise igisirikare byakinaniye kugarukana amahoro mu buseruko bwa bwako n’ubwo hari ibihe bidasanzwe bimaze imyaka irenga ibiri hanakoreshejwe ibisirikare by'akarere felix santwanikiseka idavuga yuko azakura igihugu mu buja ni we nyine yiyama abubashikirizamo nyuma y'uko ukwajeje ikiringo cyiwe atacarashikiriza ku bene igihugu. abanyepolitiki mu bijyanye no gusasangura ibi byose bya politiki barashikiriza yuko atatandukaniye n'umukuru w'igihugu nyinshi w'oranje nari major evaristo ndayishimiye avuga yuko agiye kwifatira mu mirimo ibibazo bibangamiye abena igihugu ariko gushyikora ataca arashikiriza bamwe bamwe murazi yuko n'ibiciro by'ibitoro gushyika ubungubu birahejeje gukomera cyane mu gihe no kuburonka igipfungurwa gushyikunguwe ari ibintu bikomeye cyane ngaha mu gihugu cy'uburundi ndabibutse yuko nyuma y'ibiciro by'ibitoro ibintu biraje gukomera cyane ubuzima burazinze cyane ni amakuru akomeye cyane reka tubandanye. yarabandarije ati ubu dufise igisirikare gishobora gukingira igihugu kandi twarashizeho abazofasha icyo gisirikare cyacu aho tuzoha akazi aba wazarende bose imyabaga yo muri ako gace turafise igikorwa gikomeye cyane kandi kugira ngo tukibandanye. turakeneye ubwizigirwa bwanyu kudushyigikira mu matora ku wa mirongo ibiri i kigali mu mwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu abena igihugu nubwo bikiriza kandi bakemera ibi byose ariko bamwe bamwe muri abo ntibashigikira amajambo ya felix santuwaniki secede na cyane cyane a ku ruru rwangu m 23 ndabibutse yuko ari umuhari nanone ni wa kera wasubiriye gufata ibigwanisho mu mpera na 2021 biri 1ime wagiriza abategetsi ba kongo kuba batarubahirije ivyo biyemeje mu kwinjiza mu nzego abagwanyi bawo abategetsi ba kongo bemeza ko uwo mugwi ushigikiwe n'igihugu kibanye c'u rwanda ico leta y'u rwanda yama yiyamirije abagwanyi ba emurongo ibiri na gatatu baramaze gufata amazone menshi muri noti kivu harimo igisagara c bunagana rya nuru n'igihugu cy'ubuganda ni nyuma y'uko kikaba carabaye n'icicaro gikuru cy'uwo murwi kuva hagati muri ruheshi umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na kabiri indongo ijejwe ibya politiki muri emurongo ibiri na gatatu beretrandi bisi mwaheruka gutangaza ati amatora ntazoba mu burere tugenzura byabishikirije bivanye n'amajambo akomeye cyane aba ari ko urwango kuri felix santuwarek sekidi ibi byose nubwo biri uko ndababwira ukuri leta yagitegira ikiri afashanya na leta ya Kinshasa gukura ko iyo muhari mu gihe y'uko ari nanone abategetsi bakuru bakuru ari bo bashingika iyo ngingo ariko igihe soda atamusoda n'umwe ashingika iyo ngingo kuko nanone abasudabarafisa gashavu umwanya ku mwanya murashobora kumviriza ikintu gikomeye cyane murashobora kumviriza yuko nyine icuwe reginari majoro evarisoni yishimiye yugaraniwe ahantu hamwe kugira ngo atobandanya ibikorwa byiwe n'iyi mirimo yiwe yose turaza kubashikiriza ikigeranyo kiri ko kirakorwa n'abatari bake y’ibivanye n'amajambo akomeye cyane nyine icuwe reginari majoro evarisoni yishimiye yaheruka gushikiriza kubambara imyambaro yaguce n'ibindi bitandukanye yama yibonekezamo umukuru w'igihugu cyacu Burundi nyene cuba regional major evaristo ndayishimiye yoba agiye kwibonekeza muri iyi igiye kuduhuza na afurika y'ubuseruko amakuru akomeye cyaneyejee kudushikira nyuma yuko mu biro vy'ubugande baheruka kurungika ikete mu biro bikuru muri intare rushatsi nga mu gihugu c'uburundi iryo cyete gushikutwa turiko turarondeza ibijanye n'ibyaririmo gusa nanone amajambo acanishamwo abanyagihugu ariko arakwiragezwa irya nino ku mbuga ngurukana mu zitandukanye arateye ubwoba kandi arateye umubabaro abanyagihugu batandukanye bo mu bisata bitandukanye ndabwira ukuri umukuru w'igihugu nyine icuba reginari major evarison arishimiye kugeza ubu wubiheze adukwegeye akararambaraye umwanya ku mwanya turi ko turumviriza yuko mu kibera bihejeje gukomera cyane Biravurwa yuko umuhari wa emirongo ibiri na gatatu umwanya ku mwanya urashobora gufatashanya na Tabara igwanya igihugu cy’u Burundi nyuma y'uko amakuru turonze mw'ibanga ntangire ryemeza yuko abagwanyi ba Tabara baba bajeje kurondera abagwanyi ba emuronko ibiri na gatatu n'abandi bagwanyi batandukanye baba bagwanya agataka Burundi nyuma y'uko gushyirwa ubu na muri sadege baragiriza umukuru w'igihugu icuba rejinari major evaristo ndayishimiye kuba ariwo araboneka mu bikorwa bitandukanye ni nyuma y'uko abahinga mu vyerekeranye na politiki b'ubunyene uyu mugambo ukomeye cyane wa nyene icuba rejenari major evaristo ndayishimiye ndababwira ukuri nubwo biri uko igihugu cacu c'uburundi caratosekajwe na cane cane n'ubukene butagira izina turafise ibibazo bitandukanye na cyane cyane ibijyanye no kuronga igipfungurwa kuronga ibijyanye n'ibikoreshwa bya minsi yose yuba igitoro ibindi bitandukanye Ubutungane nga mu gihugu cyacu Burundi ntibusigure cyane cyane igipfungu gishishikarizwa ndabibutse yuko nubwo iby'igitoro biruko na mazutu biri mu mirimo y'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu angende ndahishimenda yuba abahinga mu byerekeranye na politiki bari ko baribaza niba ayo mahera yo bakoreshwa mu bijyanye no kwigurira guca nk'uko umukuru w'igihugu nyine n'incupe regendari majori evarisoni ayishimiye yamabishikiriza ndabibutse yuko umuyumari wa emurongo ibiri na gatatu watangaje yuko zo mu gihe ho wahageze uwo ari we wese awugaba ko ibitero. munyemere rero aya makuru tuze kuyabandanya mu yandi makuru n'ibiganiro twabateguriye ndabaha ikanze mu yandi makuru akomeye cyane duhejeje gutomora kandi tugira ngo yose tuze kuyabashikiriza mu buryo bw'idonide amakuru akomeye cyane ava muri repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo ni ayavuga ku bisiga by'abasirikari bacu biri kubera nonene karira ku misozi itandukanye mu bice bitandukanye bya eridesi nyuma y'uko amasoko yacu y'ibanga yemeza yuko nyine icuba reginari majori evaristo ndashimiye atacu bimubwiye kugira ngo abasirikari bacu bagandagurirwe muri repubulika iharanira indwara rusange ya kongo abaryango babona na nyine babandanye bagaragaza umubabaro gushyuka ubu atacu bari ko barafashwe ndabibutse yuko umusirikari wacu yishyurwa amahera atari makeya kugira ngo aje ku rugamba muri repubulika iharanira indwara rusange ya kongo gusa ikibabaje ni uko uwo musirikari ayo mahera atayaranka ayo mahera yinyegeza umufuko w'umukuru w'igihugu nyine icuwe na jenali majoro evariso ndayishimiye turasabye ubusuma busumane buhagarare n'ibindi biri ko biraboneka ku bana b'uburundi ntimuje kure turaza kugaruka tubashikiriza ayo makuru n'andi twabateguriye turafise icyizere yuko ibi byose bizohinduka mu gihe umukuru w'igihugu nyine icuruza inari major evarison ndayishimiye yofashe ingingo ikomeye cyane nubwo nanone ibihangange bimwe bimwe bishikiriza yuko atandwa izi ibiri asigaje ku burongozi w’igihugu cy'u burundi ndabakengurukire cyane inshuti banywanya twabanye muri aya makuru y'ibiganiro dutambutsa kuri burundi niyo TV turaza kugaruka tubashyitsa ko ayo nari twabateguriye ntimuje kure abamenyeshamakuru amakuru bacu b'abahinga bari kubaratugirira amatoza ye The Brunnt news t v